Быраһан үлэлээбитим. Бу бүөр ыарыылара 90 дьэ 80 бырыһыаннара киһиэхэ биллибэтинэн олох тиһэх стадиятыгар тиэрдэн кэбиһэллэр. Ол иһин буоллаҕына бу эрдэттэн анализ түмүгүнэн холобура бу киһиэхэ бүөр ыарыыта баар дуу, суох дуу диэн ону быһааран эрдэттэн маннык профилактическай скрининг диэн ааттаах маннык осмотрдар баар буолаллар. Ону мин бу бэйэм дьэ төрөөбүт дойдубар кэлэммин бу бииргэ биир дойдулаахтарбыттан кэлэммин бүөр ыарыыта баарын-суоҕун билээрибин бу доруобай дьоннорго оһуобунна бу үрдүк хаан баттааһыннаах, сахарнай диабеттаах дьоннорго анализ оҥорон Аан дойду үрдүнэн Россия, Саха да иһигэр буоллар уонтан 15 бырыһыаҥҥа дылы холобура бу туох баар нэһилиэнньэ барыта бүөр кистэлэҥ биллибэккэ сылдьар бүөр арыылаах диэн. Онон буллаҕына бу холобура дьоннор үксүлэрэ тиһэх стадиятыгар тиийэн баран биирдэ билэллэр бүөр ыарыылаахтарын. Ол иһин буоллаҕына маннык эрдэттэн профилактическай анализтары оҥорор уонна маннык эрдэттэн тиһэх стадиятыгар тиийдэҕинэ заместительная почечная терапия диэн ити бүөр үлэтин солбуйар ньымалар бааллар. Олор наһаа туох диэн сайдыылаахтар гынан баран наһаа ыарахан сыаналаахтар. Холобура биир ыарыһаххан холобура биир сылга балтараа миллион наада. Ити гемодиализ эрэ диэн искусственнай почкаҕа эрэ сылдьарыгар холобура инник сумма наада. Онтон бу холобура эрдэттэн бүөр ыарыытын буллахха эмтээһинэ олох быдан чэпчэки буолар. Онно ыарыһахха эмиэ холобура туох диэн медико-социальная часть диэн баар эмиэ ити буоллаҕына холобура туох диэн гемодиализка киирбит киһи холобура миэстэтин уларытан, олорор сирин уларытан, куоракка көһөн киириэн наада, постоянно ити диализнай центрга сылдьан эмтэниэн наада. Онтон буолла холобура бу эрдэттэн бүөр ыарыыта булулуннаҕына үчүгэйдик эмтэннэҕинэ, холобура бу тиһэх стадия төттөрү да тиийимиэн сөп ыарыһах. Ол иһин биһиги бу нефрологтар, терапевтар эрдэттэн бүөр ыарыытын булар гына бурдук туохтара анализтары оҥоробут. Ол иһин бу нэһилиэнньэ манна холобура ыҥырыыга активно кэлэн көрдөрүөхтэрин наада. Бүгүн биһиэхэ Боробул нэһилиэгэр манна сүүрэн-көтөн улааппыт, бэйэбит кыыспыт Антонина Ивановна Кистяхова Анисимова төрөөбүт түөлбэтин дьонугар бэйэтэ командировкаҕа кэлэн үөр көстүбэт ыарыыларын үөрэтээри, чинчийээри иик уонна хаан анализтарын хомуйа сылдьара хайҕаллаах дьыала. Бүгүн бу иккис күнүн Бөйө олохтоох балыыһаҕа киһи бөҕө тоҕуоруһан, уочараттаан, анкета толорон, үөрэ-көтө бары доруобуйатын тупсарынаары көрдөрүнэ кэллибит. Мин бу түгэннэр туһунан этиэхпин баҕарабын. Маннык былааннаах уонна киһи доруобуйатын туһугар үлэни ыытар Антонина Ивановна Анисимова үлэтин хайдахпын эрэ баҕарабын. Сурах хоту иһиттэхпинэ кини атын улуустарынан уонна хоту да улуустарга баран элбэхтик командировкаҕа сылдьан дьон туһугар үлэлиэн чахчы көрдөрөр саныыбын. Онон Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгунугар Антонина Ивановнаҕа бу биһиги күн сирин уһуннук көрөрбүтүгэр, үрүҥ күммүтүн уһатарбытыгар, ыарыыны билбэппитигэр ылсан үлэлии-хамсыы сылдьарыттан бары үөрэбит-көтөбүт. Эҕэрдэ буоллун! Германскай комбилайзер 13 анализатор Кини информативнай баҕайы 13 показатели көрдөрөр ииккэ белок, микроальбумин диэн нитриты, лейкоциты, сахар, эритроциты диэн элбэх чалһаамай бу бүөргэ сүрүн ииккэ баар сүрүн показателлэри барытын көрдөрөр манна 13 показатель.